Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ, chehˇ a cawˬ sha cawˬ chehˇ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ June ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ 11, ka naˉ 6 hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ 11 ka naˉ 6. Chaw yaˇ lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve chaw lehˬ, G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ ca ve chaw hui htaꞈ awˬ bon piˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ g'a yonˍ ve yoˬ. Maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ shuˍ daꞈ taˍ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. Chaw mawˇ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yaˇ ehˉ awˬ pon maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ leh maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ awˬ pon maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'oˆ kaꞈ, maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui laꞈ g'a tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ ehˍ yoˬ, hk'a shuˍ ehˍ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o hk'a g'a k'awꞈ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn 10 maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, sheh k'o k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ ka naˉ 11 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chi awˬ tehˬ awˬ na tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ goˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve te mi kaꞈ iˉ kaˆ maˇ cawˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ-a k'oˆ leh awˬ nyi awˬ haˉ tiˍ leh, bon yehˬ hk'aw lo hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, oˇ bon yehˬ g'uˇ suhˍ lo ca mui la taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, cawˬ teˇ maˬ awˬ paˇ lo hk'a dehꞈ yuˬ teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, bon yehˬ lo laˬ ve kaꞈ, caˇ tuˬ ce leh mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon bon ca lawˬ la ve kaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ ka, mvuhˇ yeˬ hpa maˇ ka. Yaˇ ehˉ ve nyi ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Yaꞈ nyi caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ tcuh laˇ tuˬ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o ngaˬ aˉ hk'aw k'oꞈ-e htaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ g'a nehˆ tuˬ ngaˬ cawˬ hk'awˆ tuˬ loˍ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ, ngaˬ cawˬ g'a hk'awˆ ve yoˬ k'oˆ leh cawˬ yuˬ e laˇ ve, yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ka ve k'o, chaw yawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a maˆ yonˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh hk'a gaˬ yonˍ ve le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve mehˍ. Yonˍ ve maˇ cawˬ k'oˆ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 22 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ awˬ ve awˬ suhˍ yuˬ leh te taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve maˇ cawˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh awˬ suhˍ sheˆ ve k'oˆ chi a hk'e le maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ hkanˍ suh leh awˬ suhˍ maˇ sheˆ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ ponˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ laˇ ve teˇ ceuˬ leh ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ lehˬ, laꞈ nawˉ keu hk'e le hpehꞈ ve, awˬ suhˍ hk'e le nyi naˆ jaˇ ve kaꞈ, vaˇ mui aꞈ kehˉ hpu la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve cawˬ htaˇ venˇbaˆ ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, awˬ suhˍ sheˆ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le. Chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw puiˉ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, bon lo k'oˍ dawˆ ve awˬ hkawˇ leh shehˍ hehˆ ve awˬ hkawˇ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ puiˉ ve maˇ k'oˆ, faˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ leh cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve maˇ k'oˆ, hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ jiˆ k'ai g'a tuˬ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ tanˇ piˇ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, nawˬ yonˍ ve, nawˬ tanˇ ve, nawˬ chiˇ aꞈ ve, nawˬ shiˍ ve, nawˬ puiˉ ve, nawˬ cheuˬ ve, nawˬ te g'a ve, nawˬ anˇ tuˬ te g'a ve, hk'aˬ hk'e te g'a te g'a, G'uiˬsha hawˉ faiˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve chi aˬ htoꞈ ma law le. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ hkawehˇ puiˉ, maˇ caˆ meuˍ puiˉ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ, nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ, shu awˬ hk'oˆ ve maˇ maˇ taˍ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ puiˉ, yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ ve leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, teˇ Yawˇhanˍ liꞈ awˇ hiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, nawˬ hk'aˬ ma shiˍ ve le, hk'aˬ ma puiˉ ve le, hk'aˬ ma yonˍ ve le, hk'aˬ ma te g'a ve le, hk'aˬ ma chiˇ aꞈ g'a ve le, a yeˇ maˇ uiˍ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve cawˬ leh te ve laˇ. Haꞈ pehnˇ ve cawˬ htaˇ, cawˬ ve oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Toˬ nyaˆ k'oˆ ve suh lehˬ, g'awˇ g'awˇ ve nawˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ teˇ yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo teˇ keu a laˇ ve laˇ, nyiˇ keu a laˇ ve, shehˆ keu, awˇ ngaˇ keu a laˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'awꞈ nawˉ lo toˬ nyaˆ hk'a peu-eˬ chi awˬ hpfuhˇ leuˉ leh cawˬ k'ai ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, bon lawˬ ve maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ la ve, bon lawˬ ve maˇ cawˬ k'o, anˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha yaw hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ 14, 14, Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui bon maˇ lawˬ sheˍ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ. Ngaˬ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ k'o, nawˬ hui lawˬ ve hk'e le te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve te laˇ ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, bon lawˬ. Nawˬ bon maˇ lawˬ k'o, maˇ ga laˇ maˇ te laˇ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ awˬ caˇ maˇ chehˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ k'oˆ a k'o, G'uiˬsha taꞈ iˉ maˇ chehˇ-oˬ ve, teˇ pawˆ teˇ kanˉ te k'ai ve. Chi pa taw leh, bon lawˬ ve maˇ cawˬ k'o, anˇ tuˬ kaꞈ maˇ tawˆ la. G'uiˬsha kanˉ kaꞈ maˇ te laˇ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw bon lawˬ mehˍ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'o, G'uiˬsha kanˉ te laˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ maˇ tawˆ la g'a. Chiˇ mvuh liꞈ 50 awˬ tawehˇ 23 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve taˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve kaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi lehˬ, hk'a cawˬ ve hk'a hpehꞈ ve hk'a peuˬ lehˬ, G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve teˇ ceuˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh, anˇ tuˬ ve hpehꞈ la ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ maˇ tawˆ la. Chiˇ mvuh ve cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'awꞈ maˬ teˇ maˬ, Liꞈ hpu maˇ g'aw k'o, cawˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve hk'e g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu lehˬ awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'e le hpehꞈ ve, chaw teˇ g'aˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ k'awꞈ gu te laˇ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, nawˬ te ve kanˉ maˇ cawˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw htaˇ, cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ mawˬ la leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la g'a ve yoˬ mehˍ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, tanˇ ve luˬ ve maˇ cawˬ k'o, paw ve sha ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ g'a k'oˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ti ve maˇ cawˬ k'o, g'euꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve shu htaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ ve maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ nawˬ g'a ve k'o, nawˬ shu htaꞈ k'awꞈ piˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon chi nawˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve, piˇ ve tanˇ ve maˇ cawˬ k'o, g'a ve leh paw sha ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, piˇ ve tanˇ ve chi kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9, ka naˉ 6 tehꞈ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ piˇ ve tanˇ ve cawˬ htaˇ hehꞈ, awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chi k'awꞈ hk'awꞈ nawˉ gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, maˍ ve sheˆ ve maˇ cawˬ k'o, chaw yaˇ ve nyi ma maˇ pa g'a. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htehꞈ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ tuˬ G'uiˬsha shiˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha shiˍ tuˬ k'o maˍ paˍ loˍ ve, maˍ paˍ chi maˇ k'ai tcuh k'o, a shu maˇ k'ai tcuh k'o hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ ve hkui sheh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ yeuˬ G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ paˍ cawˬ ve pa taw, bon hkawˇ g'a kaˇ leh ngaˬ hui nyi ma pa la ve. Chi pa taw, maˍ ve sheˆ ve htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ leh maˍ ve sheˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, chaw yaˇ kaꞈ bon hkawˇ maˇ kaˇ k'o nyi ma kaꞈ maˇ pa. Yaꞈ hk'aˇ, bon hkawˇ g'a kaˇ k'o chaw yaˇ nyi ma pa ve pa taw, maˍ ve sheˆ ve kanˉ chi ve htaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˍ ve sheˆ ve maˇ cawˬ k'o, peˬ ve pa ve kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve maˇ cawˬ k'o, ponˬ ve hpehˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui maˇ hpehˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ maˇ hpehˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hui hpehˇ piˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ hpehˇ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hui hpehˇ tsuhꞈ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ hpehˇ tsuhꞈ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'o, shu kaꞈ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ. Oˇ k'o nawˬ maˇ ponˬ ve yoˬ. Chi pa taw venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chaw nawˬ awˉ lawˉ peuˇ g'a te tuˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ nawˬ kaꞈ g'a ponˬ tuˬ ve, chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ taˍ leh, venˇbaˆ hpehˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ law mehˍ. Awˬ leh meuˇ 10 maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. Chi ve hk'a Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ, ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ. ဗျာဒိတ်တော် မရှိရင် အကျိုးမရှိ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, chaw yaˇ uˉ peunˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw teꞈ chiˉ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve law le. Chi pa taw maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu shi maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ, aˉ yawˇ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ, maˇ paw sha k'o maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, chi teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ paˇ law le. Hpu shi maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ law. Aˉ yawˇ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ law. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ k'o maˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ law. Nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ law. Nawˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ hpehꞈ k'o, maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ law. Oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ kanˇ paˆ paw sha ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi, maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yonˍ ve, awˬ suhˍ sheˆ ve, haꞈ pehnˇ ve, bon lawˬ ve, chiˇ mvuh ve, liꞈ hpu g'aw ve, shu aꞈ ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve, maˍ ve sheˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve, g'a kaˇ ve chi teˇ hpaˍ chi maˇ cawˬ k'o, maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ yoˬ tehꞈ, liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve pa taw, maˇ loˍ ve maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ haꞈ shaˉ keu-a leh, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ caweh te leh, awˬ k'o nyi hpehꞈ chehˇ ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Paw sha ve chaw luˬ paˍ ve awˬ lawn htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ leh miˬguiˬ hpawˇ lo paw sha ve chaw lehˬ, chaw luˬ paˍ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ cawˬ taˍ ve, hk'a maˇ cawˬ kaꞈ cawˬ, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ laˇ k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ aˉ yaˇ kaꞈ kanˇ paˆ kaꞈ hpu shi kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a baˬ taˍ ve le. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai g'a, awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ leh, maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ leh, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ ba kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'e daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ naˍ riˍ chi awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve htaꞈ tanˬ leh shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon lehˬ yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaꞈ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ g'a tcuh laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ tawˍ taˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu sheh yuˬ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ pon hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ cuˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, co ha hpawˇ lo G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ leh naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ leh a shaꞈ teꞈ ve laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma shoꞈ shaꞈ peuˬ taˇ hawˉ beuˬ hawˉ taˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ hawˉ lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ awˬ maˇ teˇ hpaˍ, awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ, caˇ mehˍ tcuh laˇ, awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ ma hk'a peu-eˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ biˇ zuhˇ taˍ ve pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh jaw k'ai htaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ gu htaˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ-oˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ htaˇ ha k'aˉ la leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ hk'aw awˬ yaˇ pon k'ai chehˇ yaˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ hk'a suh ve dawˇ nawˬ jaˇ. Yawˇ awˬ suhˍ laꞈ kaˉ hk'oˆ sheˍ pa taw, yaꞈ nyi chaw yaˇ venˇbaˆ g'a ponˬ ve, Yeˍsuˆ awˬ suhˍ teˇ jaˇ pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ chi g'uiˇ k'ai g'awˇ daꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ moˍ htaꞈ g'a peuˬ mehˍ. Yeˍsuˆ awˬ suhˍ teˇ jaˇ pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ chi g'uiˇ k'ai g'awˇ daꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ moˍ htaꞈ g'a peuˬ mehˍ. Awˬ cawˬ oˇ venˇbaˆ hk'oˆ suh chehˇ la.